Стресс, депрессия. Оччо сатаан ипотекабын төлөөмөөрү гынным. Атаагыраахтан образ баайда көстүбүм буоллах инт. Тугу эмэ эбиилээх таскыйаҕын түөн ортото Да, ити кыыс ипотекатын хатан төлөөбөккө сылдьар үһү дии. Ол иһин санаата түспүт. Ханна түспүтүй баран көрдүүбүт даа? Бу кыыс яны сааска тыйбат. Правовой центр недвижимости ипотекалааччыны атыылар эбит даа. Атыылар эбиппин баран. Какое облегчение! Ипотекалаах дьиэбин атыылаатым дии даа. Ипотеканы төлөөбөппүн. Бревно с плеч. Такое счастье!